Аминистрцәа реилазаара аилатәара ахацыркын 2025-тәи ашықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиндикативтә план ашьақәырӷәӷәарала. Уи инақәыршәаны атауарқәа рҭыжьра рымҽхаки аусурақәеи амаҵзурақәеи рымҽхаки иааиуа ашықәсазы иартәоит 196 миллиард мааҭ инареиҳаны. Иара убас аминистрцәа рыӡбамҭала иаԥҵахоит Аԥсны астратегиатә планҟаҵаразы аҳәынҭқарратә информациатә система. Уи аҭахны иҟоуп аҳәынҭқарратә напхгараҭара аусхк аҟны хра змоу аӡбарақәа рыдкыларазы. Аԥассаџьырцәеи аидарақәеи рымҩангара, абылтәы материалқәа рыҵәахырҭа, урҭ рыҭира амҩақәҵара Аԥсны аенергетикеи атранспорти рминистрра иадҵоуп. Аминистрцәа реилазаара аӡбамҭала Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аилазаара акадртә еиқәыршәара иазырхо 2024-тәи ашықәсазы хықәкылатәи апрограмма аԥсахрақәа алагалоуп. Иара убас аԥсахрақәа алагалоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы акомиссиа. Аҳәынҭқарратә хатәреи ахатәра ареестр ашьақәыргылареи реиҩшара аиқәыршәаразы аиҿкаара аԥсахрақәа алагалоуп. Аминистрцәа реилазаара 2024-тәи ашықәсазы анаплак маҷи абжьаратә наплаки адгылара рыҭара иазырхоу зыҿҳәара кьаҿу хықәкылатәи апрограмма аԥсахрақәа аларгалеит. Иазгәаҭатәуп апрограмма анагӡаразы ишазоужьу 100 миллион мааҭ. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лажәақәа рыла, уи рыҽҭарыгӡоит. Ишьақәырӷәӷәоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа. Урҭ хылаԥшра ззыруа, еизырго астатистикатә дыррақәа аҳәынҭқарратә статистика иаҵанакуа аусбарҭа хада ашҟа инарышьҭша. 2022 шықәса рзы ҳзакәан астатистикатә усбарҭа амҩаԥгара ҳәа изыхьӡу иалагалан ахәҭаҷ хәба, иҵегьы инарҭбааны, урысшәала уҳәозар, ведомственная статистика ҳәа изышьҭоу, ари аҳәынҭқарратә усбарҭақәа имҩаԥырго астатистикатә рбагақәа абри ҳара ҳусбарҭахьы аашьҭразы. Ари зыхҟьазгьы ҵаҵӷәык амоуп, избанзар, зны ҳа ҳахь акы аарышьҭуеит, егьирахь даҽакы мҩаԥыргоит, даҽакы дырбоит, иаазмышьҭуагь ыҟоуп, азакәан аҿы иарбаӡам рҳәеит, убри азы азакәан аҿы иарбан. Аха иара амҩаԥгашьа ишԥаҟаҵатәу ҳәа азҵаара анықәла, 2022 шықәса инаркны абри ақәҵара аус адырулеит, ара шәҿар, Кристина Константин-иԥҳа даара аџьабаа дылбалеит, ҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәарц сҭахуп. Абри ақәҵара иарбоу, абри аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа актәи пунктла ицоит, имҩаԥызгаран иҟоу, имҩаԥызго, ҳа ҳахь иаарышьҭша астатистикатә рбагақәа, убырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рсиа қәҵарала иадкылоуп. Аҩбатәи апункт аҿы иара статистикатә аусмҩаԥгара аиҿкаашьа шыҟаҵатәу, убригь бӷьыцк ала иҟоуп уигь ақәҵараҿы. Егьирахь ахԥатәи ақәҵараҿы иарбоу апроектқәа ҳара имҩаԥаҳго, есышықәса иаҳарбо, абарҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа имҩаԥыргаша астатистикатә арбагақәа иаҳзаарышьҭра ҳәа, убри планҵас, программаҵас иҟаҳҵо, убри ҳара иҳадуп ҳәа иануп ари ахԥатәи ақәҵараҿы апункт аҿы. Сынтәа амашәырқәа рацәам, абылрақәагьы рхыԥхьаӡара еиҵоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Убырҭқәа зегьы азгәаҭаны, сынтәа макьана анцәа ҳихьчоит, ҳааиуеит. Амашәыр аӡҭалара. Аӡҭалараҿы уагьы ԥшьба рҟынӡа ыҟоуп, аха уигьы егьырҭ ашықәсқәа урыхәаԥшуазар, иаҳа уиаҟара ҳазыргәамҵша ҳәа макьана аҭагылазаашьа. Иара ус, абарҭ ашьхара аганақәа, аганахьы ааигәа ԥсҳәан ҳаман аҭагылазаашьа уа, иара инхо ақыҭауаа цхыраара рҭахуп амедицина аганахьала, сара ақыҭа ахадеи сареи ҳаицәажәон, еибаҳҳәеит, ҳара амедуправление иҳамоу аҟынтәи амашьына шраҳҭо, иара ҩба-хԥа штат шырзац. Иара убас, аилатәара иалахәыз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа абиуџьет ахырхарҭала рырбагақәа ирзааҭгылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, Очамчыра араион аҿы иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара шеиҿкаау Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи. Ликвидация последствий стихийных бедствий, которые в Очамчирском районе, это на самом деле десятки миллионов рублей, и источником финансирования здесь является прежде всего резервный фонд президента. Я проинформирую вас, на сегодняшнюю дату резервный фонд президента практически исполнил на 85% уже. Иара убасгьы Гәдоуҭа араион аҟны ақыҭанхамҩа дгьыл гектарбжак ахархәарахь аҭара азҵаара иазааҭгылеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.